mayambu ahan mutida warina chumgi maikedegi ikokno nataram noksiri akhoni ngasisu miyamgi damakta puduna laksiri akhona thajarak puwarida thabalei makhong warigi tarani thoi suba tangka ngasi gi tangka asidana warisina mukari kamdori ba habdo mayampu namakna wari asi muktaminarasi tabidasi thabalei makhong warigi tarani thoi suba tangka tarama thoi suba tangka adugi lusilak matamnani manaw nupa ko rawbu magi mayama machu lamnganu wasina kuithi thirame makoina lediba yum masidagi dikhara labna atopada lediba yum singdagi makoi makoi gi pungdol jebagi mukholase asuki matikkanna tarare machusu ahan mada khalle manaw nupa se ngasai masigi maramdu wa hanglamani masigi thilli chongliba kaya asibu yengba chalibra haduna manang yaktang khalloi adubu thangnaba mikupta magi manaw nupa gi khonjelda awa saina phangduna yamna kana larapagi khonjel se machuna takhirami khonjendu tabdagi machuna masidi inaw nupagi makhon natrane masiba korawgi makhon natrane haduna mahakse ngakna wakhan khali laurliba kana saina phangliba khonjel se kadomdagi lakpano haduna mahakna ngaktang yengli hojikti khonjel se gi mage si khangle yamna yangna machu se manaw nupagi thawai kallage haduna mahak paiduna lakhirami korawdi ashomda mi jai haribla aduna mahakbu singduna pukhrabani korawna kana lauribdi magi makhongna makhutta kana pasilakpa choro singdabgi mong kaya motorak pasida saina phangmuduna mana larakpani hajuk phawba koraw asi hatribani yum asidagidi phanam lapna singre yum asimaktada koraw bu hatpana de magi mi hatpham tongan phomlei masigi manak tamna singduna puribani yamni yangna machu lamnganu ase pasilai sakapasi toina khapsilaktuna hojikti manaw nupa kandabi yade hatuna yusilakpani asomnadi adum chinglega pubasina hairi mofamase yogadore yogadaba khajikta ngairaba tanja asida machusu mana asida pasilakle machuna tawriba mong mato khuti masing ase loina urure korawdi ngihak mamangda kiduna kana larambadagi urak ta phawduna chinglega puraka matam asida mahakti wanthakrabani asumna mafam asi yawbaga mi jai haribla asina yamna kanna haraw na nokli makhut asina mahaki mathabakta kana thari aduga amuksu korawga manakta matam naksili aduga korawbu manam namli manam masi phanglabada amukena mahaksi harawgre koraw ase khullasi gi miyoi natte habsi mana khangmangami masidagi amukena harawba henadagi mahakna kana khonglai kana lawri magi khonjel si tabada yam lam leiba nataba anakpada leiba yumsingi miyosingdi hena kinarami makoi gi zainaram mathinaram makhon khudima singase jip laukre tumin laikirami magi thongsing ase kana losinaki asumna haidiba saktam ase tamna phamtharai aduga upsillaga tariba korawbu mahangna magi manaktamna siksili ahanbu oina magi makhut pambo mase masi setlagi haduna mahangna horokko matamni adabu setki haduna hek lalokko matam masidini mahak manaktamna yamni yangna lamganu ase pasilakre aduga mahak mit mapa chap chana lamganu asina wasilami asumna waiba matam asida mi chabala ase mana korawbu pairamba pambomna singke toramase ngakta mamil ase thoptuna mahakse thadokirami mamil asinoirami karina mangona waraklibsi ba haduna mahangna onthoktuna yengi matam asida mana uba ngamre mahangna asumna ngaktang mamit noringai matam asidadi manaw nupa koraw ase lamnganu machuna mahana puduna chakre aduga khara lapna horiba upambi megi makhongda manaw nupa se thalumle asum kure leduna yelakpa onthorokka matam asidadi tawriba khudima singase lai asina uba ngamle yamna sungai asukui base magi lamba kanamta thoroktabani mabu maitiba piba ngamgadabasu kanamata laktabani ngasi mahangna tawriba thapa asida yeliba saktam asi kanano taibang bira natraga karamba laiga sayono haduna mahakse ngakta ngakchanaduna yengi masusu masigumlaba mi jarba laise ngasigi numit asida mabu halage mabu maithiba pirage haduna magi wakana chapna khankrabani ukhong asida manaw nupa asibunga halaga inawi bungo koraw nak tumina pothaw nayamana tawbanga mahi kaya do ngachigi numit asida ulage yengo nayambase
kayagi matik sathibano kayagi matik mayai leibano habado nahak yengo asumna nga halaga machu ase tapna magi mathung chu onthoroka matam asidi saktam masina su urare mangonda yetliba mangonda lanthena na bachalak liba se atai kana su natre lamnganu usek amakhakni habsi khanglare sawbade helab laisna uchek petwa nangna aigi mayokti yetliba aigi lambi bu thingliba khangani ngasidi umang ngasida leib uchek khudimang singsu aigi mayokta leibagi hatpa tare ahan bu oina nangbu hatlagani haduna sawrba laise yam yana chungsilaka matam asida lamnganu asina magi masase toina khapladuna ngasidi magi haijaba mahai khnu puthulage lai asiba mithagalage mabu ngakhalage habigi matagum hawre asumna makhoi ani se akan malan thinga mo re mi jab lai asina su uche asiba mikup asida halaga khudakta charage aduga umang asida leiba uche khudima singsu loina halam lage habigi matagum yamna kan honare adubu lamnganu uche asina pit nan thoktuna koi vai paiduna magi masam magi makuk makut makho adum wai ba sikpana singba kaya matore masigi sumatakta sathi reba mamangda amukka tokidaba magi mahi kaya puthore aduga adum lanthenare mikup kharagi matungdadi manaw nupa korausu mikap thorok matam masida umang asida kanna khongba lawba lanthennabi khunjelase mana tare yamna kin yengi mana yengo matam masida saktam mani ase amamba numidang oirabasu mayek sengna magi mit uba ngami amana lamnganu maga mayamba aduga amana mi jai haribilai adumakni ani asigi akan balan thenga si uba matam masida korawase kibana masapu mani asigi sumathakta umang asida lariba sa use khudima sing sisu ngasigi angakpa sathiba mataw si ubada makhusu kibana walan kari matangangde manakta lerema use kharamadi khongduna paibu yawi asumna paithorok check sing ase sathireba laisina magi makhuna lama phongsingdi lamna hatok pu yawi masida lamnganu si ase yamna shawi asidi mabu yungna phaina setaga hatlagi habigi matagum hojikti lamnganu asina laisina mangonda khuta amata phangdanaba mabu thengma sokpa ngamdanaba yamna kan honari asumna phana kuina lanthenaraba tumdi lamnganu usek asina phatraba sathiraba kullasigi mi jai hariba laise mana hatkirami hojikti mak thawai thaduna taraga lekre mabu halamdagi matam masida lamnganu usi ase yamna satiba saktam mo re yamna pikpa lamnganu mo ramadagi satina shawraba mi jai hariba laise dagi hen su chawbu usi ga monki aduga mabu hatpani asumna taraga lengi matam masida lamnganu usi ase magi hanaga sakpam na mohanjile manaw nupa koraudi mayamagi matik mathawna asida hena sungai kisu kiribani mi jabala aduna machi lengkhidraba mana siraga taraga leiba matam asidadi manaw nupa korauna magi mayama machubu tamna kore tajau machusu manaw nupa na wakhan tarakpa mangonda korokpa khunjela sitab matam asida magna korau ai sida leiye nang kadi matu waganu haduna wahari haraubade helaba puning nuksibsu phawraba korau ase chichile aduga yamanuk lamnganu si ase mana konsilami tasau lebage ngasi pusida udriba sathireba thokdok kaya ase minmangda uduna aiba tachuna ngakthok pibani haduna mana kapse mayamana hai masida nate hanaki mapu asida nahangna taibu miyoina poklaba aigi inaw nupa na phangjabase masidagi henba sathireba thokdok kaya ma tholakini khodimak mapu maglani mana siam ngaktani lao nang suyam waram nagani nayam suyam ware chalas lao khullasigi awaba khudong thiba mi baiba kaya do ngasigi ahing sti kolagadabani chalas lao haduna manaw nupa sibu magi mathaka tonghaladuna lamnganu si paidun laki aduga makhoigi pothapam makhoigi lipam aduda thungnare manaw nupa sidi mayamana utholiba magi tawbang mahi kaya sidi yam sungai amaromda chawthokjaba nungaijabu phawi mataw asumna ahingi matamase makhoi ani potharami hojikti nongalaka matamasida koraw amdi magi mayamase watanai makhoi hojik pawn base charuna saba leidi to paiduna sakhiba makhoi ani du thibani makhoi ani na
yamna ngan hagalduna khulasiga koibada ibani chalasi haduna watane asumna koraw asina makhona chali aduga lamnganu asina mag mathak tamna tamna parka laka matam masida ngarangi koraw bu yumma mada thanjilamba nupa asina koraw bu ukre koraw bu uba matam masidi yam ngakre karino ngarang sisunu haduna thalamba nupa asidi amuk ladana haduna mahakti ngakna kaino matauki mahak tanate makhoi amani su koraw bu macha khangkibani maaba tinmata mateng pangkibani makhusu koraw no laklibsi ure masi ubada lambi matai da yamna ngna mabu yengi makhoi di kisu kire karino asukui bise taibang mi amata yumadru changkibada hingna thoroktabani aduga mahakna karamni hingliba haduna masi siron tawnari koraw su mangonda moni yengliba makhoina masi da siron tawribasi loina khangi ngarang tam thiraba sathiraba thodo adugi damakta orongoni habse mana khangi adubu walang kadi mata ngangde makhoina muni yeng matarabsu mahak kari mata hadana adum tumen chali mag mathakta pairiba lamnganu usi asinasu manaw nupa koraw di yeng dun ingit tawi taibang mising asina nangon di yeng libase ngarang ahingi sathiraba thodo adugi damakta yeng libani hadana ingit tawri asumna koraw no lakko matam sida ngarang mahak ahanbana thena kibanu pase koraw ge manak tamna tungnom ni talai aduga pungo amukta ngai ko haduna mahak bu khamare koraw chu chaplebi karigino hadna hangi matam masida nupa sina masa pumu humang kana duna yamna pakanna kin hari ngarang numdangi matam do na karamalai ngarang numdang nangon de karigmo mata phawdabra karigmo mata tholaktabra haduna hari matam masida koraw na thoi nakhoi khungi miyoi kutima aina yamna chamna luna khalubane adubu nakhoidi nasa gi damakta khanba wakhal yamma thenma taibang mi ngaktene hadna koraw nari wahai du harak padanu pase walan kari mata ngangkidre tumin laikirami non tharagalai koraw na makhatara aibu sisunu matagum nakhoina aibu mi jaba lai adugi manakta mathajin manatra aibu mapmutuda nakhoina thamma natra nakhoina matam khara nungairagani matam khara nakhoigi thawai hinglagani khanna ahingi matam mududa nakhoi kaya amana pungjal jaituna nungaiba phungdokpa aina khangdabadagi nakhoina tawribadu karino haduna khanba aduga thenglaba ahingi matam mududa sathiraba akiba phangnaba thodok kaya amana aibu yamna wahanmani nakhoi khulgi myoising ase pukchel yamna pikpa yamna phattaba nasa gi thawai tabi hinglaga loire nasa kanaraga loire khanma ngaktani nakhoi sing asibu aina yamna hangoi aina yamna tugatsai haduna koraw no yamna pendabdi ko wari magi manakta atopa amani su yopsilakrabani wariya sikarino khaningdagi wasi tabada nupa amana taptharaga hare ebungo nak saugano miyoi ba habse hiningdaba kanabu legani yengo akhoi gi lediba khullashida sahi yankhai gi mathak oiraba miyoi ba mata leitabani phare oiningbo oresino akhoi gi soikiba dugi damaktadi akhoi su lal hajege aduga matau karam tawna nangna sathir bom modulagi nanthulaga lakpano madugi warido akhoi da haibiyu haduna makhoi anihumna chap manaduna wahanglai koraw na khumi nakhoi khulgi miyoi bising ngasi gi matungdagidi sahi yankhai gi mathakta leireba miyoi bising leiregani nakhoi kadi matu wagano sathiraba mi shab laido ngarang ahingi matamda magi thawai adu lawkhrabani wadu harakpada makhoi sing ase yamna ngai amana karamna adubu achumrani koraw na khumi achummani nakhoina khaninglaba nakhoina uning matarabadi mahangna miyoiba kaya amabu sing tuna puraga hatkiba matumaktada magi asiba changado taraga lehubani nakhoini yilnabadi yengu haduna paw hai wase harakpada makhoise thajaba ngamdre tawsinaribra makhoibusu awaba tanaba tawribra haduna khali amukshu thaje mafam aduda changkiba miyoiba amata hingna thoraktabani aduga man hingna thoroklibase mana haidiba waresibu chumlabra haduna makhoi amani murmum sone masigi matam masida lamgonu ase makhoigi hekok mathakta yamna wangna paraga leribani makhoini khaningbadagi korawda akhoi puni yengusi haduna hai matam masida koraw se magi mayamba oiriba lamgonu asida mangase ongkhatuni yelai lamgonu asinasu
yeng chatminno haduna hari masidagi koraw puduna kullasiga miyoy mayam amaglunna hojiki mi chai harib lai sigi asibak chang ase yeng blai makhoi yeng bla ka matam masidi yamna chawr ba sakta mase siduna tarib si urare mamagdi makhoi kanam tra mag sakta masi udabani siru siriba sibiki numit tariba makhoi singa du khaktana ubanatana ngasidi kullasiga miyoy ayama urare masi ubadagi mayam masi yamna haraw nakre aduga koraw busu makhoi ni yamma thakale ningthauda paw haigadabani kullasibu awaba khudong thiba kaya ama nangadabadagi nang thokpire anob mo phok amada nang pokpire ining thauda haduna nangi wari kidamang tamngani nahak busu yamna chawna ohangani haduna makhoi myam hanrami korawbu makhoi myam na thangna puri asumna mathang wawa launa badagi khullasiga matai oraman leiba korawgo thinba biyo singase harawbana makhoi singase hekta thinba jongba kaya matore pawse makhoi machin jatba ningthaugi manai masan yam leba singasina ningthaugi manak tamna sagon thauduna chakri ningthauda paw tamlare ningthausu paw sitarare kari khullασida mi jab lai ama thokpado hat khraba haduna mahaksu harawbana kham thingi ningthauna nupa du kadai dile hui ai magu unage maga manakta yam thuna chachi haduna ningthawase nupa du gi manak tam laki chalamdai gi matam masida amaiba ani du gi macha singa dusu chachi haduna ningthawna pawpi makhoi lehojage haduna khummadagi lehore makhoisu ningthawamdi manai masan kaya ama chakraba tungda wari luna sane karinu haribsibo kana tabang mina mi chai harib lai du haliba kana la lebrune makhoisu yamna ngakpamadi singnaba khriti bhawi asumna makhoi anina ka sita lona wari saringai matam asidani makhoi anibu thongmur mamadagi kana gumi nupi makhangna lumlagi yengkhirami asumna lumlagi yengduna nokphet tawri ani yesina asumna lona wari sitarangai matam asida nupa amase magi mai thongse hapetak ontholubani ontholub matamda thongin marumdagi kana guma mana makhoi anibu yengkhiba aduga mana onthorok matam asida manga ado patlasing kibachiti man uhuki kanano num yengre kanano mana lumlagi yengkhre haduna amanu pasida pawhai nuba amatusu kanano haduna aniese yamuthuna thore tanja sida nupi ase yamna phingna parprab chakhirami asumna chakhiba matam asida nupi ni habdi makhoina khangnare makhoi anina thungina palasida lepaduna yamna ngakna nupi isina wari singase ningthoru tamkhiba tarabati kamai tawba akhoi bu kari wari sakhigine makhoina sakhiba wari phawba ani ase kaunare asumma lingai tanja sida nupi amu lai nupi du lakpa uba matam asida makhoi anina amukta ngai bikho haduna nupi ase ngahalli atuga hauji asomna nupi ma chakhibado adabu kana nupi no haduna wa hangi wa do halakka matam asida nupi duna khumi asom chakhibadara nupa amaduna mani asomni yam mu chakhibado nupi duna khumi kaino ni akhoi asida ining thogi konung asida thaba ingkhang tobagi mateng pangbi leiba nupi ni wakal ma torabani manabu kari haramino nupa amaduna kishoramde wakal ma torabani harisibu kari karam tokibano nupi duna khumi pangkui khiba matamgi wanate numit mangani makki mamangda akhoi imanabi mayam ama torenda pisu pijamba irujaba thabak kaya ama chali matam ado numiyul ko matamni adubu isingda irukkibadagi akhoi imanabi si ngaktang phawgalaktabani mayam changdana mabu thibi yaba chiki kona thangda mahakse phawgalak matamda masa pum tinglare akhoi mayamna mabu lekananaba mabu hinganaba hone adubu mapugu nangdamdagi laibuk phabadagi mahakse amukhana wakhan tarai numisigi matungdagi mana yumda laklaba akhoi gi ningthau konong sida leiba matam asida mahakse matom to nokba wakhal si kari ma matawani thoine hena khanbiruno magi haunabini asumna haram matam asida ani ase ngasai makhai makhoina thawai waramba makhoina sinaramba kaya ase khara makhai de phakre nupi adusu wa kara haram laga adum chakhirami man hek chakhibaga ani ase munna yenaduna
सोइब सोरमनिदा वासे हाइनरिङै मतम असिदा अमुकसु खरा लापना हौजिक नुपी असे पाक्थादुना पगलांग मरुमदगी लुमनि गेले मसिदसु नुपा अमसिन उररे येंगुतो हादुना अमुसु येंगी नुपी असे नोफे तोरमलगा अदुम चखिरमी नुपा अमदुना इस नुंगबु नुंगाइतेने मसकना मसक फजरिबा अदुबु इबानी लेलिबसे अरोन मथबकने ngसाइगी इनिंग थौनो नुपा अम ओपु चखिबदो मफम असिद पुरकदरिबने करा नुपानो अथोना खनिंगखेदा असुमना अनि असे वरी सारग लेहौरे नकल लमदना निंगथौ कोरावगु उनरे कोरावबु निंगथौनो याम थागले खुलसिग मियामसु हरावबना खम थिंगले ngasidigidi अखोई निंगतम फंगलगनी चही यामलबा अहल सिंगसु खुलसिद उब फंगलगनी हादुना यामना हरावजे निंगथौनो कोरावबु मागी कोनुंगदा पुरगा लाए कोरावनो लालिबा माने यारिबसे मयाम लंगन वसिना चलु हाबदगी याबने माना चलमदाई माना थोलमदाई की मतमदा मयामदी येंगी मयामदी गतरो फुतिंगी माना चलपने असुमना निंथौ कोनुंग योरे निंथौ कोनुंग असे ngasiदी यामना हरावी याम लांग मथिन मगया मतवे कोरावबु पुसिलकपा माबु ओगलबा तंजा सिदा माइबा अनिदुगी मसासिना कना मीबु ओरिगबा हादन लुमनि येंगी मखोइनि येलबा मतम मसिददी कोराव ओरमबसे मखोइ याम ngaknare मसिदी कोरावनिदना करम तोनी अखोइ करम तोनी हादुना अनि असे पाखतपना मक्तोइबा कैनम तौख्रे निंथौना मागी कादा पुसिलई कोराव मखोइ अनितमक वरी साख्रे मयाम अतैदी मपान लेहौरे कोरावसु खनिंगमदगी हांगनरे निंथौ मतौ करम तौना मी चाब लायसे लमदम मसिदा थोकपनो करमना ओरखिबनो हादुना वा हांगे मसिदगी मतम कुइना लोतना थलकपा निंथौना वरी कया असे कोरावदा हाइबिरमे तसेंबगिदी मसी हाना थोलंब नते थोरोलिबा असिसु चही अमरोमदंग फारी हादुना निंथौना हरमी निंथौ असे लाइटिंग याम थाजबा अमाइबा सिंबु याम थाजबा मखोइनिबु हारबदी याम लुना खंजबा निंथौनी मागिदा यामना चानजबा मागी मनाय अमाइबा नुपा अम लेरमी माना हाइबा लाइरोन माना ngambase अचुकप्ति ngami निंथौगा मखोइ अनितम खंगनबनी लैरिबा अतैददी माइबसिक मतिक मथौना क्या कन खंगनदे निंथौ असिगी अरोनबा लालोंग कया अमदा माइबसिक मतेंगना माइ पाकपा ngamखिबा कया अमसु लै अदुबु मियोइबना लाइगा लोइना तिनबा तोनबा कयाम कुइनि यागनी मीना मियोइना लैगदबनी लाइना लाइना लैगदबनी मियोइबना खंगबा हैबा हेलुबा मखोइना मतिक मयाइसे हेना पालुबदगी अवाबा नंगे हाबदुनी माइबसिना मागा तौजरिबा मागी होनजरिबा खरा सिगत नतना अहेन महै कया अमा पालुबदगी ओइरखिबगी वरिसिंग हाइरमी हौजिक पंजरिबा हौजि हाबजरिबा वरि मते असिति निंथौना फावबा खंगदबनी माइबदु खक्तना खंखिबनी माइबसिना निंथौदा हाइरमदे अदुबु वरि तारिबसिंगदा हेन ज्ञान तानबा लिजरमगे माइबसिगी मतेंगदगी मागी लाइ लोइनबा सरोइ सानबगी मतेंगना निंथौ असिना थबक कया अमा माइ पालए थांगनबदा लैबा खुलसिंग फावबा निंथौ असिना लौसिनबा ngami अदुबु माइबसिना अहेन मतिक मयाय कया अमा पालकपदगी महंगना मागी लोइनरिबा लाइ असिबु हानदी तैबंग मियोइबना चाबा चाकतगिसु चाकचदुम अदुगा चेंग थोइदिंग मसिना चिंबा कया अमा मागिदमक सक्ताकपिरमनी कोना थंगदा अहेन मतिक मयाय कया अमा पालकपदगी लाइ असिबु महंगना इखेंग पिथकपा तंबिरखि इखेंग असे नोमुनोमगी खरा खरा दुम पिथकलकपदगी कोना थंगदा तैबंग मीगी महाव असे लाइ असिना पामलखि मसिना हेंजिलकपा याम साथिरकपदगी अमाइबा असे मागी लोइनरिबा लाइ असे लोइनबा ngamaktre लोसिलगे खनमसु लोसिनबु यारक्तरे हंदना मंगोंदा चागदबगी मंगोंदा फावबा लांदानबा लाइ असिना हौगलए मसिदा माइबसे मथा यामना साखि निंथौ कुरुंगी लेरबसु माकसे मथा यामना सारमी निंथौना कैदोरे हांगलबसु महंगना कैसुम तौदे करिगुम थबा अमखकीदमक्ता मथा साबन हादुना खोमी मागी लमदा मसिदगी तैबंग मियोइबदी माना पिजनिंगदे अदुना थांगनबा खुलसिंगदगी तैबंग मियोइबा मपांगल सोलबा सिगदबि ngairaba ahalsing ase mana nongnomgi sakthak ase adum honba hore asumna matik mayai hena pamluba kaninglubadagi maglunba saroi ase loinabadi yamna warakwa handan mangonda landabagi phimda laklare kona thangadi atop atop thangnabada leiba kulsingdagi ahalsing phobleraktrabani
मागीदमक्ता चक्थाक असे हुन्नबो होनबदा माइबसी यामना वरक्की ममाई थंगदा निंथौ कोनुंग असी खुलसिंगदगी मियोइबसिंग तमना तमना अमम अनिनी अदुम चाब होरई माइबसी मथा यामना साररे नोंगमा माना निंथौद वामखक्ता हरम्मी अयहाक थबक यामना सिल्ले खुल्लसिदा साथीबा थौदो खरा लाकदोरे मसिबु थमाइनबा मसिबु लाथिंगनबगिदमक्ता अइना करिगुमा थबक अमखक पांगथोकपा चल्ली थबक असे माइ पाकपा मदि माइथिबा निगि लंगदाइनी करिगुमा अइना लाखिदबा तारबदि खुल्लसिदा मी चाब लाय अमा लाले हाबसे नखोइ काउगनुको हादुना मान दिंथौ हरम्मी असुमना मी चाब लाय असुबु लोसिनबा अमुखना तैबंग मीदा सोक्तनबा चादनबा होनबगिदमक्ता माइबसे चखिबनी अदुबु नुमिसिगी मतुंगदगी माइबसे लाखिद्रे निंथौना कोराउर तमलिबा वरीदी मसि नत्ते निंथौना हरमदी माना चखिबगी वरी खरद पल्ले अदुगी मतुंगदा महाकसे लाकमंद्रबदा नोंगमा अइगी मंगलांदा माना वा यामना हरम्मी लमदम मसिदा मी चाबा लाय अमा लाक्लरे अहाक्ति माबु ngakthuqnaba honaba matam masida taibang chitik thadoktuna challe makha pangna challaga lamdam masigi aroiba chidaida nakoina sangam sabiyu masida ahal loiraba khullasigi chatpada lengot pangamdraba ahal singase magidamta chak thakpiyu tha ambagi manungda mahakse anirak ahumluk lakani aduga khullasigi miyoi nattaba atopa lamdamdagi miyoiba oragadi mahak tha ama hena lamdam masida la aroi nakoina su amaibi ahiba kaya matano mahak pung akthok pangamnabo hono haduna ningthau aigi manglan harami aina wari ase kanada saitokte masimangna maram moraga sahi asigi manung asida aikhoigi lamdam masida sirba miyoibase phanayamni yamle mawa kainaraba magi nupi kaina khibagi mikap piraw khol teng tha kaya amana lamdam ase punini labani aihagna matik mayai chelaba amaibi kaya ama thaje makhoini bo harbadi aina makhoigi lambi makhoigi mafmase yamna chawna kalli amuktangdi phanba ngambre yengi haduna yamoluna taraduna masibu ngakthukna bo hone aigi oja maibdu leringi matamda ehak yamna chokthokchei yamna nungai jarami adubu mahak shikhab matung asida lamdam masida mi chab layama lakibasina ningthau aigi konung aigi lamdam ase yamna warakpani hojikti nahan ngakthokpire nangi apama khudima hayo aina katkani aina pigni haduna korawda hajarami korawdi mana pamjaba karimata leite mana pamlaba hababu ising chaibina mangonda pirakhiba saruna shaba laidi aduni madugi nupani duni mana thiba pamliba adabu ningthodadi mana masigi wa haidokte haidoki haidunadi mana khali asumna wari sharingai ki matam masida lamnganu adudi ningthau konung asika akoibada mana koi pai pairari ningthauga magi manaw nupaga sandri bodi ase mana su tarari ngyak tingi matungda ningthauna ayi konung asida makhoi amaibne haiba athapa lamdagi lakpa miyoi anisu lakli makhoi su pakhang macha ngak toina male anido khangnagira haduna koraw dhare koraw su khangnagi haduna paw hai ngyak tingi matungdadi ningthauna magi manai masin khara thakre aduga asom kada leriba makhoi anido asida lau haduna ningthauna magi manaktamna kosilhalai anidesu ningthaugi atang matungina pawsi pibdagi laklare ningthaugi magi kasimaktada hek chalaka matam masdadi korawna makhoi ani se urare korawga makhoi anigi misanaba matam masida koraw jamna ngakre ani sidi asida ledana asumna choli anidesu korawbu ubada masapu manikle pakatpana kaino matoki ningthauna makhoi anida wa harami yengo aigi nakta leriba tamba nupa ase mahagna ningthau aina koliba lamdam masigi mi chab laya ma thokpase magi makhutna maithiba pikibani mabu hatkibani hojikti aigi lamdam masi yamna chawkhalagani marek mahau thokpa yamna nungai lamdam ma habado ehilagani maga khangnau asumna korawga makhoi aniga masak khangna halu haduna makhoi sogna halle makhoidi hanana khangna khrabani ani dudi korawga makhoi sunaba matam asida makhoidi kibana magi masasing se paninta nikrabani ningthauna korawda matam khara magi konung asida leibiyu haduna hairari korawsu yarare aduga
नुपा अनी सिदी हेन कीग्रे असुमना कोराव की दमकता मागी लेफम का अमा ताकपदगी कोराव से लेफम का अदोमदा महाक्से लेब लाए असुमना मागना लालगा कारोब संगदबा लंबी सी थेक मचा अमदा हेक फाउजिलक मतम मसिदनी फलांग नाकल अमदा नुपी अम लेबलम्मी नुपी असी कोरावगा मिचा नाखी नुपी असिना कोराव हेक उब मतम मसिदा महाक्से मकोक ngorokki कोराव सु नुपी असिबा कनानो हादुना हाफेथिं येंगी कोराव द मुनि यंगमलगा नुपी असी ngihaktang gi matungdadi wantharaga taki korawsu nupi duna tarak matam masida nupi si tarak le haduna mana ngakhalli ningthawna su phiba masi uba matam masida magi da mateng pangnab leiba nupi sing si korami aduga wantharak liba nupi se laikan halami korawbuna magi karama changla chaduna pusilli koraw nupi du gi mong mato du bi yengna ka tamna changkirami kala changkhraba tungda mana ningthawda hangi ningthaw kana nupi nu siba ningthawna khumi aigida thaba honabagi mateng panabidamukta leiba nupi ni handak matam khara se nupi macha si kaino matorabani karigumba tanjada hek wan tharakpa karigumba tanjadana matom tundokpa wakhalla se kaino matorabani thoini hena khalunu aigida leiriba angam mathau kharasu nangi maramda paw hangadabagi makhoi ngairpa male ai wari sage horen aigi chanupi amadi aigi nupi ga sumasa khangno nang yaktang bothau ai changlugi hadun ni thause changkhirami koraudi nupi yodigi masak mato mabu ubada nupi sinu wanthari bisu kari gino haduna yaktang wakalam da mangki kari bu thokaduri aduga losilak pasida mayam da hangjening madi nupi ase kanabu oibagino korauga kari wari leibigino nupi ase na sumna toriba mayamna mamagi wari sing tabi kibelerabadi adomadongi wakhanda phaubiba adomadongi wakhana sagatchabalerabadi comment haibiramu kanabu manbage kanabu oramgadage mayambo aroibada dan kuman amukana khurumjari